ʻIa ora na i te matahiti ʻāpī. E aha te parau ʻāpī? E aha te ʻohipa tā ʻoe i rave inanahi ra? E aha te ʻohipa tā ʻoe e rave ananahi? E nehenehe ʻoe e tauturu iāʻu? Tē mātaʻitaʻi nei au te rātio teata. Hōroʻa mai na tāʻu mau tāviri. Tē ʻori nei au. ʻAita vau e taʻa ra. Tē hinaʻaro nei au e haʻapiʻi i te reo Tahiti. ʻAhani na! ʻAita e haʻapaʻoraʻa. Tēnā rā. Marū noa. Hōpete au. ʻUa tano ʻoe. Pōpō iā ʻoe. Auē hoʻi ē! E aha ʻoe e haʻapeʻapeʻa? ʻAita e fifi. Tei hea ʻo Teiva? E aha tā ʻoe e rave i teie nei? Tē feruri nei au. Tē hinaʻaro nei au e taʻoto. Tē inu nei au te pape monamona. Tē faʻaroʻo nei au te ʻupaʻupa. E nehenehe ʻoe e paraparau marū noa? E uiraʻa tāʻu. ʻIa maitaʻi i teie hepetoma. E fārerei faʻahou tātou.